Ganda rin yung monument na to sa may malapit doon sa Yap San Diego House. Ayan. Ganda niya. Ayan. Lapu-Lapu Magellan. Tapos yung symbol of Roman Catholic. Santo Niño. Santo Niño de Cebu. Ayan. Ayan. Kara, umari master. Oh, umari. Wow, ganda pala oh. Yan siya oh, paikot. Ito yung galyo ni Magellan. Laki pala nung monumento na to.